Sábadu fin semana ne'e, iha salaun multiuzus GMNB Bora, funsionáriu hotu iha Ministériu dos Transportes e Comunicações, inklui diresaun sira ne'ebé tutela ba Ministériu dos Transportes e Comunicações, hamutuk realiza cerimónia de reflexão de um Feliz Natal, repleto de paz, unidade de esperança, iha fim do ano de 2024. Serimónia ne'e hahú ho hananu no hinu nasionál, rezumu avaliasaun servisu no momentu reflesaun, ne'ebé hato'o husi Padre Diosezianu Amu Mariano Maia. Ho roman domin Natál nian, haroman ita hotu, liuliu família boot MTC, atu halo check-up. Ita-boot sira hatene check-up. Wainhira moras ona ne'e doutór dehan ba check-up. Atu nune'e bele hatene. Tanba ne'e, iha razaun tolu ne'ebé mai ita presiza atu check-up, hanesan ohin relatóriu ne'ebé asesór aprezenta tiha ona ne'e, check-up ba buat tolu de'it. Check-up ba ita-nia hanoin, ita-nia hanoin sei loos hela ka lae. Check-up, hanoin di'ak hela ka lae, loos hela ka lae. Korretu hela ka lae. Ne'e check-up ba hanoin razaun. Check-up ba ita-nia hakaran. Korasaun. Iha tinan tomak Janeiru mai ne'e, ha'u maka Telemor hetan di'ak liu karik, the best liu karik, husu took ha'u-nia an, keta ha'u-nia, ha'u mak the best. Ema seluk la the best karik, check-up ba ida-ne'e keta moras karik. Moras hakarak, moras laran ka, laran moras. Problema buat rua ne'e. Entaun check-up ne'e haree buat rua ne'e. Moras laran ka, laran moras. Check-up iha tinan 2024 mak ida-ne'e. Check-up ba ita-nia korasaun, ita-nia ten-ten, dor-dor sira ne'ebé durante ita hala'o husi Janeiru to'o iha Dezembru. Ministru dos Transportes e Comunicações, Miguel Marques Gonçalves Manetelu, hato'o Feliz Natal ba funsionáriu hotu iha MTC no ba públiku. Ministériu ida-ne'e hanesan ohin aprezentasaun, dala ruma ami sente katak ministériu ne'e ministériu ki'ik. Mas bainhira kuandu ha'u tama, iha pedidu barak mai husi embaixadores sira, liuhusi MNEK, husu para atu fó autorizasaun ba sobrevoar aviaun sira atu semo liu. Ha'u hakfodak, epá, aviaun semo liu mós tenke autoriza. Foin iha ne'ebá ha'u hanoin katak entaun ministériu ne'e ministériu boot. Ita jere sasán balu ne'ebé liga ba ita-nia soberania. Tantu mós setór telekomunikasoens. Tanba ne'e maka ba parseiru sira iha setór telekomunikasoens, dala ruma ha'u-nia liafuan, loroloron hasoru ita-boot sira, aas uitoan. Aas uitoan tanba kestaun ita-nia soberania. Horisehik avaliasaun ho dirijente sira husi ministériu nian, tantu direta no indireta, ko'alia ho lian aas, mas atu taka ha'u hatete. Se ita la mai servisu hamutuk, ita nunka ko'alia lian aas ba malu. Ita ko'alia lian aas ba malu, tanba ita servisu hamutuk, servisu hamutuk ho objetivu ida, atu lori bem-estar ba ita-nia populasaun, no mós ba ita-nia rain. Ita hakat liu Natál ona, hela loron hira ita atu husik hela tinan 2024. Hanesan ema, ha'u hatene katak durante tinan ida nia laran, ha'u-nia hahalok, ha'u-nia liafuan, hanesan ohin Amu hatete, ha'u koko atu halo be check-up, liuliu ba ha'u-nia tilun, ha'u-nia matan, lori ministériu nia naran, ha'u hakarak hato'o dala ida tan Feliz Natal ba exelénsia sira, kolegas membru governu sira, ba ita hotu ne'ebé iha ne'e, ba sira ne'ebé maka selebra Natál, ha'u-nia Feliz Natal. Serimónia ne'e iha mós tomada de pose ba estrutura Konsellu Administrasaun Autoridade Nasionál Komunikasaun, ANCIP, ne'ebé tutela Ministériu dos Transportes e Komunikasaun nia okos, atu bele reforsa, mellora servisu iha área transportes no komunikasoens, nune'e bele hatudu prestasaun servisu di'ak liu hodi dezenvolve nasaun Timor-Leste iha futuru.